Hallelujah. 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 Sngababan siya. Ko himen ko para shwa ban stang jubilee ngala dep hikaya pi kajing kordor jong unius nem jubilee ban ngala ki kai lupaya pi bangilong ki pilgrim jong ka jing Carmen mindaus nem kam kerpang ngilong ki pilgrim jong ka jing Carmen. Hallelujah. Timan ki jingle jangi minda kasngi pilawan shane shamaukalam nagabinda ka retreat nagabinda ka ne ka Bible convention namar pilayat pilgrim shaka retreat center bad man ka por haba pitur shaki jaka kuit kumba ong upaba kuit kalong ka jingiat pilgrim jampi taminda usnem pide ban bu jingmut man no banai ngin yat pilgrim hagane ka jaka namar kane kalong ka jaka bala jit karpang da ujisu nagabinda jangi haka diocese barokawe kumga Holy Redeemer Renewal Center Retreat Center mauklam kabamod habapi one word ya ujisu hangne nga Carmen bait pinsayo pidiyang ya ka jinga e ha lorka jinga e ha lorka jingae nagataga daw buon gibri ke bawan shiwaya pi kila yopidiyang yaga jingae halor ka jingae namar ujisu ki ula jit kaneka jaka ban kindi buram nagabenda ki brio ban shem ban lab ban yomad ya ujisu kam kerpang. Hallelujah. Hallelujah. Taminda kasngi ka jingwan jampi kalong ka jing stang jang ka jingiat pilgrim jambi da ka ba Carmen ha ujisu ba ulong ka tolong jang ka jing Carmen jangi ujisu ulong ka daw jang ka jing Carmen jangi ba ujisu hi ulong ka jing Carmen jang ka jingim mensiam jangi iway pa iway tapti jam ya ujisu. Hallelujah. Hallelujah. Te pi baro pilong ki pilgrim basyong hangne minta kasngi. Hato ma pi baro pilong pilgrim? Hato pilong pilgrim ne kumno? Hato pilong pilgrim? Pilgrim mudayu ki ba wadia utrai kalam sange. So duniyam ki ba wadia utrai kalam sange haka jingim chunki nagabinda ban wadi utrai ki koloi ban yai jingai don giba tumu ban leit mindaus nem sha Rome sha Holy Land namar vale ka jing trang jangka donut te haba pela mina ka snong ka tao jambi wan shane pila yai pilgrim hapo ka donut jambi pidon ka jingidu Chris ngakwa ban leit duwai ha maukalam minda kasngi ngakwa ban mane yaw jisu kam kerpang minda kasngi ngakwa ban leit nagabinda ka Bible convention te hadba pidon kane ka jingkwa kaya ka bapalong ya pi ban yait ka jingkwa banlong pilgrim ban yakendo ujisu. Hallelujah. Sngo kumen nihem to sngo sarong no pilong pilgrim jong kaneka perte sngo kumen no namar pimyait tili henre piyait bad ujisu piyait bad no ujisu haba pedon ka jingtrang ban mane ya ujisu haba pedon ka jingtrang ban buya ka jingtumu jampi haba pedon ka jingtrang ban yusngo ya ka kubur babha piyait badu jisu de pimju yait teli lada pileisha kayo pimde pilgrim namar ke jingtumu jombi kalong ya per lada pileit yalakai football pimde shu pilgrim lada pileisha kawa lada pileisha ka kalau pimde shu pilgrim ke pilgrim ki wadi autrai kalem sange ki pilgrim ki trang yeu jisu haka jingim jongi ta minta usnem jonga jubilee pide ben kindiu yalade shakane ka jinglong pilgrim. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
To pide ban sange ban syangkai keperte henre pide ban stang ban ya pelgrim sha malak jaka kabakoi. Pide ban sange ban syang sha ki jaka bamkoi. Pide ban stang ban yai sha ki jaka bakoi daka ba don ka jinkwa haka donut ka mensiam jambi ban pendimai ka mensiam jambi. Kane ka deka jingang nod jangka balang mindausnem. Hallelujah. Hallelujah. Teko himen ko para mindakasngi ngakwa ban peleu jimut badpi halor ka kerteng Jesu. Bunsin nga ong. Henre minda ngadang yo ke jimpensle ngadang yo yaka kubor nau Jesu bangade ban kendu yaki pait kristan bakindup dia ka kerteng jongu Jesu nangni syakamat ke jinglong jong ke jingduai nakane ka center kan kala namar nginai kambun ka por ban kot kerpa dia ka kerteng badon buram jongu Jesu. Haleluya. Haleluya. Kadon ka dauru ngan soong kay ka daw ka pelong yang ngaru ban yai hikai halor ka kerteng badon buram jongu Jesu hapedeng ka jingkaren ngan ayapi kay ka daw ka ay mensiam yang ban hikai syusyu ban batai syusyu halor ka kerteng badon buram jongu Jesu. Haleluya. Kohimen ko para baru mangi ngikot kerpat ya ka kerteng jongu Jesu. Ni duai ladang iken mangas ni katno sin ngilakot kerpad ya kekerteng jongu Jesu. Lese bon gibriu ki dona palat ki kot kerpad ya kekerteng jongu Jesu. Lese labandon ki briu ki leitia klem kot kerteng jongu Jesu what she seen ru nadu min step hadu janmi. Lese don bon gibriu ki kot ya ki kerteng jongu wei. Lese don bon gibriu ki kren kana halor bon kiye baro. Lese don bon gibriu ki kren halor ki kerteng jong bon gibriu jongene ka perte. Light no ya ka kerteng jongu Jesu. Lada pilaban puson minda. Katno sin haka jingim jombi. Pila leitia. Kalem kot ka kerteng jongu Jesu haka jingim jombi. Ni pilaban puson haka porayu Pishait God ya ka kerteng jongu Jesu haka jingim jambi. Bon giba syong hang ne lese pi kot kerpad ya ka kerteng jongu Jesu. Haba pi pang, haba pi shitam, haba pi snow jinjar, haba pi ya kendo jinge haka jingim jambi. Haka taka por pi kot kambun ya ka kerteng jongu Jesu. Denyom day. Ka denyom day. Henry haba ka yahid bait ya ka jingim jambi. Yaki kam ki jam jambi bunsin pimju kot kerpat ya ka kerteng jongu Jesu. Haba ke jingim jambi kayait bait pikapana ban aingu yau Jesu ne ban kot kerpat ya ka kerteng jongu Jesu ne ka kendiu ya ka kerteng jongu Jesu. Kala ban don ka daw lese pim sautu kay ka jingmut jong ka jingkot ya ka kerteng jongu Jesu. Lese labandon ka daw pikot uble lese pi duai bait ha uble pi ong ngamda don kam ban kot kerpad ya ka kerteng Jesu nga duai bait ha uble. Lada pilong ki himmen ki para ki bale pile kumne lese ka daw kalong pims nobutu ya ka jingmut jongka jingkot ya ka kerteng jongu Jesu. Hakini ki por haka por mangi pinkare na kapinda ka Christmas ngala ay ki convention lies ngi online. But haka ta ka jingkaren ngala treshitom ban pinsngotu ya ki bashimenda halor ka jimmut halor ka daw bale ngi kot kerteng jongu Jesu. Bali ngi duai haka kerteng Jesu. Bat ngala batay binia halor kata ka pang da ka ba ring jimot na ka jutam barim halor ka kerteng jongo bele. Kay ka kerteng jongo bele haka jutam barim. Kay ka kerteng jongo bele haka jutam barim pikan mau niem.
Kito gibas ngap nakata ka jingkaran kabangala ay pilaban ken mau. Yahweh. Yahweh. Kakirteng kabauble ula penyutu yalade hawu Moses kam kerpang. Haba uble ula kot ula kering yawu Moses bantur syajan yawu ha kata hau taulum ha kabame ya keding halos hapadeng sanyum. Badu uble ula ong ngalong Yahweh ngalong u ngalong. Ngalong Yahweh ngalong u ngalong. Kane kalonga jing penitu jong uble yawu Moses badula ong kakerteng jonga kalong Yahweh. Minda haba poi syaka jutam batimai utayu Yahweh ulaai da kawai pat kakerteng ya ukun jongu badula ong kakerteng jongu kansalong Jesus ne kumbangi ong kasi Jisu ne kumbangi ong haka Aramaik Yeshua ne haka Hebrew Yeshua ne haka Greek Jesus. Kane kalonga kerteng kaba uble ula ai haba ula penyutu yalade ham kam kerpang lemba ukun jongo haba uble ula penpau yalade haka perte barokawe yaka jinglong uble jongo ha ukun jongo. Hallelujah. But then agata daw ko himmen ko para ngi don't come ban comes ngobutu binia yaka jingmot jonkane ka kerteng Jisu haka jingem ka jongi. But ngi don't come ban ngobuturu kae ka daw ba uble ula penyutu yalade hangi iwei pa iwei lemba ukun jongu. Ngi dang shudep reke yaka Christmas ban ngila puson binia ngila puson jilliyu halor ka jingwan longdo longsnam jongu Jisu hakane ka perte uble ubawan syong sabat ngi. But habang ipet yakane kapang ngilaban yoy syai kadar uble ula kren halor ka jingwan jong ukun jongo nado hindai lemba u Moses lemba Abraham lemba ki santilli ki kitab ba bastang janga Bible Pentateuch nang da uble ula yai bateng ban batai hangi halor ka jinglong jongo Yahweh kabamot ayu Yehoshua mot ayu Yehoshua mot utrai ulong ka jimpenim jongi uble ulong ka jimpenim. God is salvation uble ulong ka jimpenim ong jambaro uble ulong ka jimpenim. Baru ublehi ulong ka daw tenrai ublehi ulong ka bor bamjukut ban penim yangi ublehi ulong ka bor bamjukut ban penim yangi uble udon ka bor light no uble don ka bor ban penim yangi. Hallelujah. Tinagataga daw ngikot kerpat yaka kerteng jongo bele haka jingim jongi but ban pensuk yaka jingim jongi ubele ula penyutu hangi ya ujisu ukun jongo balaka na kateizoti kamaria kane kalonga jimpenim kabangi iwe pa iwe ngiyamad Denagata ka daw ngingo ngidem yaw Jisu haka jingim ka jongi. Denagata ka daw ngidiban kot kerpad yaka kerteng jongo Jisu haka jingim ka jongi. Hallelujah. Hallelujah. Ko himmen ko para minda kadon bon ki kendin ka bangidiban puson badengan sa peni happy nakaktinu bale halor ka jingkardor jangga jingkod yaka kerteng Jisu haka jingim jongi minda pinsa yosngo haka bastang ngila ruai ngila kot Jisu ngila kotro Yeshua kalong ka kerteng Hebrew bad Aramaik
Yeshua. Haba ki apostol kila ya badu Jisu. Haba ka Maria te isote kala kot ya ukun jangka kala kot kumno Yeshua. Yeshua. Aramai kalong ka kendin kabaki beryu kisait keren. Haba ki ya keren paramaki kila ya keren da ka ketin aramai. Hebrew kalong ka ketin kabaki pindon kam ha ka liturgy jongki. Ha ka liturgy kumbangi don ga liturgy ha ka liturgy mas ha ka kam yalab ha ka jing duwai baro ngi don ga jingya per kindiat ya ka ketin wan ladang ngi keren kasi habangi wan duwai kadon ga jingya per ka ketin ngimju keren ne ngimju duwai kumbang ya keren para mangi ha ki inga sem jongi ha ka yeu ka hat kadon ka jingya per te Hebrew kalong ka ketin kabaki Jew ki pendon kam ban duai bad mane ya utrai ha ka temple bakoit ha ka synagogue jongki badaramai kalong ka ketin kabaki pendon kam ban keren ha ki inga sem jongki hallelujah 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 bad ha ka ketin aramai bad ha ka ketin Hebrew ki don tangkawe ke kerten ban kot Jisu kata kalong Yeshua Y-E-S-H-U-A Yeshua ong jambaro Yeshua Yeshua kani kalong ka kentin kababar ki beryu ki balayo i markamat yau Jisu kila kot yau habau Jisu laleisha Nazareth habau Jisu laleisha Galilee habau Jisu laleita Capernaum habau Jisu laleisha Jerusalem habau Jisu laleisha Jericho habau Jisu la yai Sharam Shaneng habau Jisu la shong hakeling ki apostol but ki paidba ki nong shong snong ki paraju kila kot yau Jisu kumno Yeshua. Yeshua. Ko himen ko para ngidon gamban sawto kay ka jingmod kumno kalawan kane ka kendin Yeshua. Badang ngalaong ka kerteng jongo bele ha ka jutam barim kibryu kitu balong Yahweh. Yahweh kane kalong ka kendin kabaki bryu kilatip Bad kane ka Yahweh ba ki buryu ki shayad kot Yehoshua kabamod Yahweh bad Shua don artili ki kendin Yahweh kaba Yahweh bad Shua habang yong Yehoshua banang da Moses ulai kerteng ya ukunan Hosea Joshua kabang ipule naka kitab jingkin katlai kathenri yung ipule Moses ula kod ya Hosea ukun jong nan ha ka kerteng Joshua kalawan na Yehoshua kawan na Yehoshua minta pidon kamban sautu kaya ka jingmud jang Shua bade Yehowa kabamud uble ulongga jing penim God is salvation uble ulongga jimpenim pideban ngabha wadnam peitia ki way kadbanga keren bad pideban bu kemat halo jonga skor ha kasur jonga bad ki wei pat ki sur omde ban snap shuminda hallelujah namar nga keren ye ka kerpang ye pi bad knamba pindup kam sngotu bakim pindup kam jan badu Jisu ba pindup mlin ya ka kerteng jongu Jisu man ka por habapi duwai hallelujah taminda ngalaong Yehoshua kawan na Yahweh bad Shua Yahweh kabamut uble ulongka jimpenim ongjam uble ulongka jimpenim bad kumjuru Shua kabamut ayu Shua kabamut
Shua kabamut jing penim. Jing penim. Shua. Taminda ban perlong ya ke kerteng Jisu Yeshua marshiteng na Yahweh ya nangda marshiteng na Shua. Bad nangda ngikot Yeshua. Kabamut ayu ublay upenim. Jisu mudayu ublay upenim. Ublay upenim. Nakata ka jingmut ublay upenim ngistang ban kot kumno Jisu nong. Jisu nong penim. Jisu nong penim. Te manobalong nong penim hanado bastang ublay. Minda ublay ula paya ukun hakadurubrio badu bleong pediawu snabiawu namarbale ulong Yeshua mudayu hawu kadon gabor ban penim yangi namarbale Yeshua ulong uble bashisha Yeshua ulong uble bashisha uble wong peit ensaka ukon but ensakot kerteng yawu Yeshua ensaka ukon but ensakot yawu Yeshua mudayu Jisu pening ublay upenim kabamod hakata ka kerteng ublay ula ong hangi ula hikaya ka parte hakami uni ulong ukun bayide jonga bad ulong ublay shisha ulong ublay shisha omde prophet sudah so tu ublay ula ong hakami uni ulong ukun jonga ulong uble shisha Yeshua bad uni uble unle kaju kakam kumba ngale manga kabamut uble wong ngapen kubor yau dabaro kabor namarulong ukun bayide jonga bad ngai kerteng yau Yeshua mud hawu Jisu kadon Yahweh hawu Yeshua bad hawu Jisu kadon ka jinglong uble kaya ka jinglong uble uba penim yangi kaya ka jinglong uble upenim yangi minda uble wang pe diaw Jisu Yeshua bad hawu Yeshua hawu Jisu kadonayu ublay udon but kabor ban penim ru don kabamol pikot karpad ya kakerteng jongu kay kaban saja happy pensalait pensalong kum mau pensayo ya ka jinglong ublay hapo jombi katasin pikot karpad ya kakerteng Yeshua kodlaisin Yeshua Rakti kamon jambi ong Yeshua to kumnehi kamaria te sati bad Joseph kila kod karpad kadba kidang yard lindi ban late ward yaw Jisu habala jayawu lese kumbang ila duay minda kamaria bad Joseph kila perta halindi singking baro kumno kila perta perta so tu kata kamod baro na Nazareth hado Jerusalem Joseph bad Maria te soti kila perta kumne Yeshua te kadba kidang wadi yaw Jisu kidang duwairu artat kadba kidang wadi yaw Jisu kidang duwairu
artat kila ong halindi koble penim yangi hakaju kapor kidang wadiano yaukun jongki sautu ne kalam sautu niam habang ngi iwei paiwei ngi kot kakerteng jongu jisu kambun sin ngidang le artili kikam kawai ngidang wadia jisu balajana kajingim jongi kawai pat ngidang duai hau jisu bawun penim yangi nakijing talot nakijing pang nakijing shitam jongi haleluya Yeshua minda pilaya arjing mut haba pikot kerpa dia jisu ezor no haba piang jisu pidang ong ayu koble penim yangi hakawai pat kapor pikot jisu shano pilaja deina marka jimpang deina marka jingshitam deina marka pop janga melajana ka jingim janga ngalap penjayame wan pai biang shanga kokon kumbala duai Maria teisoti badu Joseph Yeshua Jesus minta pedang duai haba pikot dia kekerteng jong Jisu pedang duai shi duai Yeshua ngalawang ya pi wad nom peit ya no henry pi baro pila peit ine longkomi bawan Yeshua Hallelujah ko himen ko para kane kalong ka jingmut jang ka kerteng Jisu minda mano bala ong yangi ngide ben kot kerpa dia ka kerteng Jisu mano bala ong yangi ngi haben kot kerpa dia ka kerteng jongu Jisu mano bala pinku bor yangi bangin don ka jingid bangin don ka bor habangi kot kerpa dia ka kerteng jongu Jisu ngi yo i hakak tino bale baro ka jubab jong kini ke jingkerli mano bala ong yangi ban kot kerpat ya ka kerteng jongu ladangi peit na ka gospel jongu Yohanes ha ka gospel jongu Yohanes katsau katlai ba de katsau pimdon Bible batpi tengan pule manga katlai bat katsau kaketinu ble ka ong komne nganle katba pipan ha ka kerteng jonga ba endu penpau ya ka buram jongopa lempau kon mano bang ya kane mano ba ong yangi ban kot ya Jisu bat ka kerteng jongo kibruyu apostol mano ba ong Jisu ula ong ban kot kerpa dia ke kerteng ublehi ula ong yangi ngide ben duai da ke kerteng jongo Jisu lada ulang prophet marwai lada ulang ubruyu marwai hato Jisu ong pide ben kot kerpa dia ke kerteng Jisu unjin dala ong pimde ben duai lemba jonga pimde ben kot kerpa dia ke kerteng jonga ngamde uble pikot kerpa dia ke kerteng uble unjin dalaong deniam de yes or no henry Jisu hi ula ong hakak tino bale nganle katba pipan hakak kerteng jonga Jisu ngadon gabor banle yakaba pipan hakak kerteng jonga nang daw Jisu lada pipan eye nanga haka kerteng jonga yakata nganle manobong yakane Petrus manobong Jisu ulaong lada pipan eye haka kerteng jonga yakata nganle hato Jisu ang upaunle namar Yahweh bad Yehoshua kilong kaju kilong kawe kialong kawe Yahweh
bad Yeshua kialong kawe. Habang iduay hau Jisu, ngiduay hau Yahweh. Habang iduay hau Yahweh, ngiduay hau Jisu. But minda Jisu ang peit kekerteng jonga, kalong kekerteng baay uble hanga, namar ngalong uble bashisha. Hallelujah. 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 Nangdangin sa peit biang naka gospel jong yanis kathenriu arpulai arposaw. Arpulai arposaw. Yanda poi kata kasni. Pinom kili yeye syapang jongaw. Jisu keren kumne. Shisha nga ong happy. Upa unsa ay happy kat kabapipan na u hakakerteng jonga. Jisu ang kumno. Shisha nga ong happy. Upa unsa ay happy kat kabapipan na u. Kat kabapipan na u. Kat kabapi whatever you ask. Kat kabapipan na u. Pipanja pinsayo. Pipan kaspa pinsayo. Pipan jinggoy jinggia pinsayo. Pipan jinglain met pinsayo. Pipan jingsug pinsayo. Pipan jinggoy mensiam pinsayo. Pipan kabening pinsayo. Kat kaba pipan pihaban pan kumno. Hakakerteng Yeshua. Hallelujah. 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 Say, Laisin, Yeshua. Ko himen ko para ujisugi ulaong. Pan whatever you want in my name. Ladaw Jisu tikana hato unong kumne. Kat nongut na pren jombi pidon piong. Pan kat kaba pikwa hakakerteng jonga nganay. Don kikimiki pa kiong kumne. Don kikimiki pa. Om don mano balaban ong kumne kumba ong ujisu namar ngimpat de ubele. Ban ngimpat long ubele. Henry ujisu ulong ubele. Ulaong. Pipan hakakerteng jonga ngansay. Nandaw jisuang upa unsay happy kat kaba pipan na u hakakerteng jonga. Confirmation. Jimpenskem. Nanda. Harposaw. Hadu minda. Pimpat simpan eye hakakerteng jonga. Kaya ka jingga minda? Hadu minda ngimpat pan eye hakakerteng jong. Uji-suang hadu minda pimpat pan eye hakakerteng jonga. Topan but pinsayopidiyang. Kenapa ka jingkamen jompi kandup long kabapura. Jisuang hadu minda pimpat pan. Stang ban pan. Kaya ka ban sajia, habapis tang ban pan hakakerteng jong Jisu. Kan roya ka jingkamen hapo jombi. Pin kerlalong ki pilgrim pakka haka jingim jombi. Pin kerlalong ki pilgrim jong ka jingkermen haka jingim ka jombi. Pin kerlalong ki kon ki badapda ka bor Jisu haka jingim jombi. Hallelujah. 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 Kong pisong hangdo pin sa pinhap kato sngaba pay hangne terli ka jaka yaro yaw try hallelujah hallelujah ko himen ko para pideben pan hakakerteng jong Jisu nadong syadong pipan hakakerteng jong Jisu te pin sa yopediang yaka jingaye. Manobaong Jisu. Nangda ko himen ko para ladang ipet binia
kane ka kerteng jongu Jisu pila banyo manoba penkalai ni api kumne manoba penkalai ni ka kerteng ladangi puli naka shitti jongu Paulus bakusha Filipi ar san hadu katwe ngiyusno kumno u Jisu ula penkalai ni ka kerteng kumno Jisu ulayo ka kerteng badon burom manoba penkalain ngiyosno u Jisu ula pendrit yalade wadlada uyade dur baduppa wadlada uyade yade yaka bor baduppa ula pendrit yalade kabamod u Paulus bakudu kren shai kadar u Jisu baduppa kialong kawe omdon jingya pereye Baro arngon kikit kaju ka bor. Tang yaper ka nam. Tang yaper ka nam. Yahweh bad Yeshua. Yahweh bad Yeshua. Tang kane ka jing yaper. Omdon ye palat yakane. Jisu. Kot kerpa. Jisu, Yeshua, Yesus. Kohimen ko para kane kalong kabor jong ka kerteng Jisu. Katasin pikot kerpa dia ka kerteng Jisu. Pidang pan kata kaju kabor na maru Jisu hiulaong ha ka gospel. Kod ya ka kerteng jonga. Kod ya ka kerteng jonga, duai ha ka kerteng jonga, namar ngamde prophet, but ha ka nigisngi, balenga ong ya kane, lawan shing shisem hangne ban duai na do shilo. Iwe ikun kinde, ba shong class 4, but kimi ki pa jongka. Kane ka kun ka pas pang slam, kila persyambun jait ki jing duai, kila persyambun jait ki dawai henre klem jem kane kakun nakata ka jimpang kadbang ala duai mensiem jong oblela prasad yang ban panaki kato kane kakun ka deng eye nalor kabor Jisu ha ka medjong ka but kane ki hingga sem kane ka kemi ki pakiong ngidon habang ala kelining kong kiong ngdon eye henre habang akli binia kala ong hoy ngidon laiti likitiar ngamtip ngene labu henre ko ben peni epi laiti likitiar kabate dauksai kala don ha ka medjong gane ka kinna kabasyong class 4 laiti likitiar nangno kalayo kine laiti likitiar bandeng hakamet kadon ka story hakinga sem jongki kalak penkendit ianga kadon kawe ka himmen kinde jong kane ka longgomi kalong ka kimi jong ni kon himmen kinde jongka kalalong catholic henry ha kapor samla kalayakandu way uburiyo omde na kaniam kristan but kala late bud yauta uburiyo but kala pediang ya ka jingait ha kata kaniam nadu kata kapor kala pong ya ka parda ngam shim ong kai ka kerteng jong kaniam pela sotu kala nadu kata kapor kala shonglok badune uburiyo kala stang ban pong ya ka parda bayong but kala lay shong sa ha Guwahati mar haye ngamtip ha katain Guwahati kala lompura but kata kaniyam kala yino pura ujisu na ka jingim changka kam don jingiat kindia turu ya ujisu ka story kampat kot kadba kala shong badune uburiyu nakipon siya kipon, kane kakong, renggat badulog, renggat bad kibahingasem, kisyay dwan jingo, kane kihingasem Catholic, kindup ya kakemijong ka, kihimmen kiparajong ka, bad kikun parsajong ka.
But kini ki beriu ki wan sa hayeng jonggi. But kini ki beriu ki bawan board. Tentang ki parlog jongulog ki wan shaying. Ki kren kana bat ki. Nangda ki pay dia kadur Jisu. Ki pay dia rosary ba ki deng. Ki pay dia ka dimbana ba ki deng. But ki stamban kinyum yaw Jisu. Ki stamban kren persya yaw Jisu. But kini ki beriu ki syait tangban ong. Nadu kata ka kong bala kelalong hakata ka niam kalaong. Don jimmandoy. Kam don jimmandoy. Pideng dimbana. Come don jimmandoy, pideng rosary. Come don jimmandoy, pibuya kadur Jisu hakiying jampi. Ujisu don bor, de ubele, ulang uwe na ki prophet. Ulang uwe na ki prophet. Come mindoy, lada pikot kerpad ya ke kerteng jongu Jisu. Ban kade hakata kapor. Kane kakun kinde barit kalastang banyo pang kastang banyo snow yaki jingkran kana nakini ki beriu but kane kakun kala don ke jingidu Jisu Henry na baro sauliang kawan ga bor halor jonga wad ya ka ime yi jonga wad ya ki himmen ki para jonga kilastang bangit ya ka jingkran ya ka jingikai jongkata ka kong kabalapdiang ya ka niam batimay menda but baro shing shisem kilastang ban kran be diaw Jisu kilastang ban kinday diaw Jisu wad lada ki le jingya se makana kimbad don jingit kindiya turu haw Jisu kila kam kongo yaki kila le drenggat bat ki sha katain gohati Kilalay sa, bad kilalay siya ka jakaba ki kadaw yaki, banlay duway. Bad de lemba kata ka jinglay jonggi, kane ka kun kinde kilayo ya kane ka tiar bandeng ha ka med jongga. Bad ha ka jakaban jem ya ka jimbang jongga kanang jur. Bad kita ki beriu ki ong, baka ne ka kun ka pang na marba, pikot kerpad ya ka kerteng jongu Jisu. Pimde banduay shu haw Jisu. Ki jimpang baro ki wan ha ka jingim jambi namar pi kot kerpad ya ka kerteng Jisu namar pi dang rosary namar pi buya ka dur jongu Jisu haying jambi bat kata ki inga sem kalanged kambon ngut napdeng jongki kilanged kila pinbo si pinbor yaki ban late kinia kila haka jakaban wadiyaw Jisu kilas tang ban wad kambinia ya kabor jongki beriu bakinia bad ka jinglong jongki kalas tang ban hiar arsut kila yino ya ka jingidu Kris kila yino ya kabor jong ka kerteng Jisu kila yino ya kabor jong ka jingkinia jongu Jisu kila yino ka jinglong uble ba shisha jongu Jisu ban pinkup yalade da ka bor jong kane ka perte bamde uble shisha namar ha ka perte bat ka beneng ngidon tang ka we ka kerteng kabalai ha ki beriu ban mane ban dem ban id kata ka kerteng kalong ka kerteng jongu Jisu habangi yait palat kane kaput kasam balabu daw Jisu nagabinda jongi habangi yait palat ya kaput kasam balabu uble nagabinda jongi ginyay siya ka jimma pinban ginom light im pinban gin pinjot yalade ngi penjot yaki bayid batoin jangi ngin penjot ro kaying ka sembaro kawe uno ubruyo ukot ya ka kerteng palat ya ka kerteng Jisu na kano ka borjong ne ka perte ke penjot penban ka jingim jongki Yeshua Jisu kohimen ko para ladama piru pituruma
Pitur jingay nakabor bat kakerteng jongu Jisu nagabinda kano kabor jong kaperte kenmau kata kakelip man kalong ka jing stang jong ka jing chot jong ki inga sem jombi uno beriu nagabinda kano ka jimmentoy pistang ban kentay ya kanam ka buram jongu Jisu balay da ka beneng Pistang ban yai shaka jingjot. Ngait ya kane? Pingait. Nama romdon ke kerteng. Omdon kawipat ke kerteng. Balaai. Hangi. Light no ke kerteng jongu Jisu. Omdon jimpenim ha uno wipat. Naba omdon kawipat ke kerteng hapo ka beneng balay hakiberiu dan kabayan penim yangi. Omdon jimpenim ha uno wipat. Yeshua. Omdon jimpenim ha uno wipat. Pius ngo siapang buon ki kerteng hakene ka perte Henry kinmau omdon jimpenim hakita ki kerteng baro pilaban tu sya kino ki kerteng Henry pinomyo jimpenim ngai dia kane kaketinu balekaong nanda kaketinu baleka yai betengum no namar omdon kawipat ke kerteng Omdon kawai pat ke kerteng. Hangno omdon kawai pat ke kerteng? Omdon kawai pat ke kerteng hapo ke beneng. Omde perte. Haka perte don bon ki kerteng. Sautu ni em? Henry, hab beneng katno tili ki kerteng don? Katno tili ki kerteng hab beneng? Bap penim yangi? Katno? Tangkawai kata ke kerteng kalong Yeshua Jesus Jesu kaperte katok yang imendape sautu kaketinu bele ke keren syai kadar ngedon tangkawai ke kerteng nangno kawan kane kerteng beneng ladapi leit minda sya beneng ladapi peit Wadia kiwai pat ki kerteng pinom lap kane kade ke jimmut jangane ketin so tuniem ladapi yong barong in slaitim habang ipuson kane ke kerteng kane ke binda jang ketinu bele nga habanong kumno pi habanong kumno haba pipule kane ke ketin pi habanong kumno nga habanong da kabas ngotu baro ki beriu kinam light im lada kim pediang kane ka kerteng baai da beneng. So tu niem. Tenaga takadaw kata ka kong kabalayino Jisu kalastang ban penjodi ki inga sembaro kawai. Minda ka jingale jangga pinduno ya ka kerteng na kata ki inga sem. Haba kalastang ban treshitam ban pinduno ya ka kerteng janggata ka kerteng Jisu na kane ki ying rengkat bat ki bayid batoin jangga ulog jangga bat ki inga sem jangga kata ki inga sem kala kulmar lese kidang yusngo yang aminda kat banga keren kumne compare namar nga ban keren ya ka jing shisha lese kila wanadu shilong ban hikai yang ya kane knambang ngandup laban itu ya pi ya kane minta kasgi haleluya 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 bad nganom ting ban keren ya ka jing shisha namar kat pa nga keren ya ka jing shisha nga ngeskem ngan lai luid yala de shimet ngan lai luid namar ka tinu bele ka ang pinsa tip ya ka jing shisha bad ka jing shisha kan pelong ya pi ke balai luid ladang nga set ya ka sindur na ka ban keren ya ka jing shisha kaya ka ban sajya hanga ngan salong meraw, ngan sakit pop, bad ngan sa hakajing syates syakum. Kadang day? Hakaju kador, piki bas ngabi nga, hangne bad online, ngako banong yapi.
Lada piset ya ke sindur jombi. Nakaban keren ya ke jingshisha. Pin sejot hakat pin sepinjot dia lade. But pin selongki merau jongga pop. But pin sepelong merau ya kiwero. Ko Kristan bayid baro satala ka perte. Kin mau ya kane. Om don jimpenim nagabinda jongi. Light no da ka kerteng Yeshua Jisu. Ong jam. Yeshua, Yeshua. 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 Lada pilomba jaitu. Banraya kane ka kubor. Kirleng kin mau. Pidang set yaw Jisu. Pidang lebein yaw Jisu. But kito ki ba lebein yaw Jisu. Kinom light Sauto ne kalam sauto. Pihaban sauto ya kane. Dina kata daw ko himen ko para ngayang hang ne minda kasngi. Banong ya pi wai. Pide ben kinti buram ka kerteng jangu Jisu. Pide ben kot kerpad ya ka kerteng jangu Jisu ha ka jingim jampi. Ngidon jimpenim, ngidon jinglai loin, ngidon gabor, ngidon ga jingkoi jingkia, ngidon ga jingim batimai ha ka kerteng jangu Jisu. Bandub yo jingkoi jingkia, ngimdon kamban wat kino ki kerteng. Ki bampat de ke kerteng jong ka beneng. Wat num wat ya kino ki kerteng. Bampat de ke kerteng jong. Pendap. Jong ka beneng. Ke beneng ka don tangkawe ke kerteng. Kata ke kerteng kalong Jesus. So to. Om don ki weipat ki kerteng. Nangda ter shushu. Ya kibriyu kibabud ya ukris. Kisait kot kumno yaki. Ya kibriyu kibabud ya Jisu, kibayid ya Jisu, kisait kot kumno yaki. Kristan kaktino balay ka ang kadeha Andiok kibriyu kilayo kerteng kikot sining kong Kristan ya kibangit hau Jisu. Shuaban kot Kristan kumno kibriyu kisait kot ya ki Kristan. Shuaban syak kot Kristan kibriyu hakapor jongki ki kot kumno ya kibriyu kibabudia ukris. Nombor jong ukris. Okay. Tenre ngan sa ay namarkam biang gapor ngan sa batay hapi kumno kilakot yaki. Ngilaban paid nakakam jong gi apostol kaba kinday katsaw badar po way. Ngan pulay. Kinday. Kam jong gi apostol kinday katsaw. Badula wansha Damascus, Dakabor, Baulayo na kiremba lindo, ban kem ya kitobaro snab, ban kem ya kitobaro, kibakot kerpat ya kekerteng jome. Kumno kikot ya kikerstan, shuaban yo kane kekerteng kerstan, kiberyu kibakot kerpat ya kekerteng Jisu. People who call upon the name of Jesus. Baro kibri kikong ha Jerusalem don bun kibriu kibakot kerpa dia ke kerteng Jisu omdai nombor kibakot kerpat ya ke kerteng Jisu kumno kibriu kilaroy haba kikot kerpa dia ke kerteng Jisu pi baro lada pistang ban kot kerpa dia ke kerteng Jisu haki inga sem jombi pensa roy parum pare. Minda ngakua ban hikaya pi bapen stang ban kot kerpa dia ke kerteng Jisu kambun sin. Bar ngakua ban nong na kene ka senda
pinsastang banyamad ya ka jingkar ko kabakerhai nang ne syakamat lada pikot kerpad ya ka kerteng Jisu namar kadon gabor habang ikot kerpad ya ka kerteng Jisu. Haleluya. Haleluya. Yeshua. Sachasin. Nadu ka donur kumba kot Joseph bad Maria kot kerpad. Come jam. Come jam. Yeshua. Namar ngi syong hang ne ngi keren Aramaik badak Hebrew. Haleluya. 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 Ko himmen ko para arpo way. Kindai arpo way. Omde mo une ubriyu ubaha Jerusalem ula banben ya kito kibakot kerpat ya ke kerteng jongo habaki yoi ya u Paulus wa Saulus kilaong omde mo une ubriyu ubalab ula be banben ya kito kibakot kerpat ya ke kerteng Jisu kibakot kerpad ya ke kerteng jongu Jisu kilong ginombur jongu kibakot kerpad ya ke kerteng jongu Jisu ki kelalong suki pasuki kumno Kristan uno uburiu ukot kerpad ya ke kerteng Jisu kin kelalong Kristan ladang ilong Kristan minda ladapiong ngalong Kristan pidemen killi ya lade katno sin shisngi pikot kerpad ya ke kerteng Jisu ngala kelli haka bastang jongga jingkaren katno ngud napdeng jombi basyong hang ne bamju kot kerpad ya ke kerteng jongu Jisu pilaitia washisin rupim ju kot kerpad ya ke kerteng Jisu pikot kerpad ya ke kerteng jong gibri bara saudong pikren kana syapang bon gibri saudong light no ya ke kerteng jongu Jisu nang dapi ongkum no ngilong Kristan. Haleluya. Nang dapi ongkum no ngapang ngashitom nang da pi konguno ya ki kong ya uba ya umarjan uba omdon borshu kerteng Jisu ngeit yaune ngeit yakane deng yakane pinsoyobor. Kita kitiar baro kabab pitrang bandeng kito kitiar baro kibab pakot na kibri ban wanra kito kilong kitiar jonggane ka perte kabadon ka kerteng jong gebri jonggane ka perte kabadon ka kerteng jong kiblay jonggane ka perte kita kitiar omdon ka bor ka itiar jong ublay jong ka beneng bu napdeng jombi pingait bid pideng kai di pideng da ka basiu da ka dor barem kum kini ki tiar badon ka kerteng jong kibriu badon ka kerteng jong kible tang haba pideng pipong ya ki tiar badon ka bor ka itiar jong Jisu kabalong ka kerteng jong ka beneng pinsalait im ong jam. Haleluya. Haleluya. Tapti ya Jisu ong Yeshua ru artat Yeshua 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 pesonto haduk katno ngilom babit lajan lom man kasngi ngalaw na kibriyu kum kini kitiar jong ki blay jong kene ka partay bun ki beriyu kite ya kitiar bamdon ka kerteng jong Jisu halor jongga kumno pin laitim kumno pin yobor kumno pin yo jingko jingkia kumno pin yo jimpenim lada piai deng kum gini kitiar lada piai kongo kum kini ki beriyu ki bawan pasiaw hapi u Jisu lam prophet sudah atau Jisu lam prophet piong no atau Jisu lam prophet Jisu long uble wad nam penhiar kerdan yaw Jisu wad haka jimmo jambi wad haka jinge keren jambiru
Watnum tre ban penhiaria kekerdan jangu Jesu. Uno ubriu batrei ban penhiaria kekerdan jangu Jesu. Unum light kajingtim halo jangki. Hallelujah. Sautu nekalam sautu. Sautu nekalam sautu. Taminda bidon gam ban kintiu burom ya kekerteng jangu Jesu. Nangda Shiti baning kong jongu Paulus baku Korint iwe ar. Shiti baning kong jongu Paulus baku linong Korint linong iwe ar. Kipa ki jinggo ble shakabalang ble kabaha Korint shapi ki bala pengandang hau Chris Jesu. Badya ke bala kot banlong upay bakuin. Batkumjum. Hakito baro kileng satalak kibakot karpa dia kekerteng utrai jangi Yesus Kristus. Upaulas bakud min daulaang utau ju beriu ubala wa dia ki beri bakot karpa dia kekerteng jangu Yesus ha Jerusalem ha Damascus ula don tangkawe ke jingmud ban peniap yaki ban leben yaki minda ukendu yaki beriu shisin ba yoma dia kabor bat ka itiar bat ka buram jang ka kerteng jangu Jesuang bat baro satala ka perte kibakot karpa dia ka kerteng utrai jangi Jesus Christ ubalong kenra jangi ba jangiru ubalong kenra jangi Bad jangiru. Ubalang kinra jangki. Bad jangiru. Ong jam rakti kamon jambi ong. Ubalang kinra jangki. Bad jangiru. Ubalang kinra jangki. Bad jangiru. Hallelujah. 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 Ko himmen ko para ha ka kitab jimpen pau katkindai. Ha ka kitab jimpen pau katkindai ka angkumne. Katkindai kadhenriu. Katkindai kadhenriu. Ngan pule nagabinda jompi. Ha lor kabinda jongga barandi. Kabatap ya kalbong jongo lato kakerteng. Katkindai kadhenriu. Kane kade ka kot bakadu jonga Bible. Satu niyam. Hangdo yanis bakuid. Ha kabasyong ha kadawlinong Patmos. Ulayo iyayu. Ulayo i badulayo sngo iya kane. Halor ka benda jonga barandi. Kabatap ya kalbong jongo lato kakerteng usim kisim badutra ikitrai kakerteng jong ujisu kalong ayu usim kisim utrai kitrai ong jam latohang no haka barandi jongu bad kaelbong jongu kakerteng jongu jisu kabamod habang ikot karpa dia kekerteng Jesu ujisu un kelalang usim kisim omdon kiwepat kisim kilaban pendrem yangi habang idon bad uni usim haleluya omdon kitrai hakene kaperte light no Jesu ubalong utrai jongi tengem don kambanting kino kisim light no usim ken rajangi ubadon ka kerteng Yeshua ong jam Yeshua nangda ko himmen ko para habangi paisha ki kamjangi apostol shisin u Petrus badu Yanis kila lay dang step shaka temple bad ha ka pelau jong ke temple ula don way uberiu baduko usyong ban korong badu Petrus ula pesai ni ki kemajangu badu ong ko beriu ngamtip ya ke kerteng jambi
Ngamdon siar ka rupa ha ka plajanga. Henry ha ka kerteng jongu Jisu toyang ba toyaid. Ngamdon siar ka rupa ban terwaya pi. Henry ngan terwaya ye kabakampala dia ka siar ka rupa hapi. Kata kalong ka kerteng jongu Jisu. Bad habapis ngap yang nga keren ya ka kerteng jongu Jisu. Ya kikti bad ko jombi. Ya kijat bad ko jombi. Kan be papin kendi kumskei. Hallelujah. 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 Ko himmen ko para. Kadon ka bor ha ka kerteng jongu Jisu. Lada mapi wei pai wei. Hadu binda pimpat persyang hadu kata-kata. Ne pimpat ngeit hadu kata-kata. Minda gasngi umen siem jongu trai. Upasiau hapi. Pide ban kod kerpat tang ka kerteng Jisu. Habapi shitam. Habapi snow jinjar. Habapi snow komen. Habapi ar rendi. Pide ban kod tang ka kerteng jongu Jisu. Habapi duk. Habapi rispa. Kod kerpat tang ka kerteng jongu Jisu. Banangda haki kom jongi apostol hi kabasaw hadin kane ka jingle kampala jongo Petrus yauta ubri baduko bar ki bri jonga Sanhedrin kila one tour saudong jongu Yanis badu Petrus bad kila mahamiyahu pide ban sange na dominda kasngi ban kot kerpad ya ka kerteng jongu Jisu pimde ban kran shikendinru syapangu Jisu. Hallelujah. Bad ki disciples ki ong kumno ki ong arpo ar katpra ki ong katpra sau katpra terter kumda kila kot biang yaki bad kila bidong tenge bakim de ben krenne ben kikai ha ka kerteng jongo Jisu ki ong kumno kim de ben kren ne kikai ha ka kerteng jong Jisu. Yano ki ong ya upa bakuid baning kong. Yano ki laong ya upa bakuid ki ong ko upa bakuid ngit keren tingay ya pi pimde ben keren ya ka kerteng jong Jisu ne pimde ben hikay ha ka kerteng jong Jisu. Shumudur lada uta upa bakudu la kongu banum hikay ne banum keren siya pang Jisu pi baro pinom syong hang ne. Pi baro pinom syong hang ne. Lada ki set ya ka shindur jongi naka ban keren ya ka kerteng Jisu ngi baro nginong syong hang ne ngaru nganom iyang hang ne. Hallelujah. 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 Ko himmen ko para nangda kilawang kumno to bishar hi mapi kano kabadeha kamatu bele bishar hi mapi kano kabade hakamat uble ban kongo yapi ne ban kongo ya uble ban kongo yapi kibak keren hangi wadnum krenshu haka kerteng jongu Jisu ne ban kongo ya uble minda puson hi mapi pi ki Kristan, kintu baro ki denominations. Habang ikot kerpad ya ke kerteng jongu Jisu, ngidon gabor. Habang ikot kerpad ya ke kerteng jongu Jisu, ngideban long ki bayatali, nginumlaban penbra. Ke kerteng jongu Jisu kamde ka bor ka penbra. Ke kerteng jongu Jisu kamde ke kerteng ka pinjod. Ke kerteng jongu Jisu kamde ke kerteng ka ba pinyasyun para mangi. Endre ke kerteng jongu Jisu kalong ke kerteng ka ba pinyatali ya baro. Kane kalong ke kerteng ka ba pinyasuk ya baro. Kane kalong ke kerteng ka ba pinkud ya baro. Kane kalong ke kerteng ka pinkoid ya kibri baro. Kane kalong ke kerteng ka ba te ya ka jingim jongi vai pai vai. Hallelujah. Yeshua. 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 Jesus. Jesus.
Jesus, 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 Jesus. Kohimmen ko para kane kalong ka kubor jong ka jubilee na kabinda chongi. Lada pilom pilgrim, pilgrim yaid badu Jisu minda usnem. Pilgrim bayad badu Jisu. Pilgrim bakot kerpad ya ke kerteng jongo Jisu. Pilgrim bakindiu buram yau Jisu. Pilgrim bahid yau Jisu. Pilgrim bakermen yau Jisu. Kaneka deka jingkot jonga ba jombi ha uni usnem jonga jubilee. Hallelujah. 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 So tu ne nang ne syakamat wad num leit wad ko himmen ko para nagabinda kita kiksai baro nga kerpad nadu ka donud wad num leit wad kino kina kiksai na kilum ki wa wad num leit wad kino ki jait mau na kilum ki wa wad num leit wad kino kinar na kinong kinia na dominda wad num ra usyar chakilum giwa pidon tangkawe ke kerteng pidon tangkawe ke kerteng balaban penim yapi wad num dengkai ne deng serious kino kiksai hakakti ke jadwat ke singkai jambi Wadnum dengkai ne deng serious nga ong. Tenteng don kibriong should dengkai father. Henry kashon dor laipu hajar tingga. Arpo san hajar tingga. Arpo hajar tingga. Shippo hajar tingga. Dengkai father. Hallelujah. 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 Ngan penkutno dakane minda. Yanis arpo laipo we. Henry yakini lato bapindup ngait bau Jisu ulong mesaya. Ukun jongobele. Badda kabangait pinyo yakajingim ha kakerteng jongo. Ka Bible baro ka we kato nagabinda jongi. Ka gospel lato nagabinda jongi. Ka jutang batimay lato nagabinda jongi. Nagabinda yo. Bapindup ngid. Bapinyo ka jingim ha ka kerteng jongu. Pinomyo jingim. Klam ka kerteng jongu Jisu. Pinomyo jingim. Da ka kerteng jongno ruem. Light no ya ka kerteng jong. Ong jam. Gingait ne to sasyasin ngam Henry yakini lato bapindup ngait bau Jisu long mesaya. Ka gospel baro ka we lato manlayo baro ka perteken ngait bau Jisu long mesaya. Nanda ukun jong obele omde prophet. Mesaya ulang ukun jongo belai lada ulang ukun jongo belai ulang ubelai shisha bad habang ingit hau ni ubelai shisha nangda kaktinu belai kaang bada kabang ngit ba ulang mesaya ba ulang ukun ubelai ba ulang ubelai pinyo ke jingim ha ka kerteng jongo so tu lada pipong kano ka jain. Lada pin kup yalade da ka borjong kano ka niam. Pinomyo jimpenim. Lada pisneng yano. Pinomyo jimpenim. Wan pai siya Jisu. Wan pai siya ka borjong ka kerteng jong Jisu. Ngako aban kendo ya pibaro. Kibas ngap ya nga hangne. Bad online. Ka kerteng jongo Jisu kalang ka kerteng bapenim yangi kalam ka kerteng jongo Jisu om don ki weipat ki kerteng kalade ka po pins ngautu yakane pingait yakane but pikudup yaw Jisu
knamba pindup light namar ka kerteng jongu Jisu kalang ka kerteng jonga baneng bat kito ki bangi ha ka kerteng jongu kinyo jimpenim nagadaga daw Roman shippo kadlay kakitino balay kaang jaru bakot kerpa dia ka kerteng jongu un light ong jambaro Sashazin Pimdon bor kam jam Kai ka kerteng jongu kam jam Yeshua Ko himen ko para duai jar pediang pura yaw Jisu but wad nom bakala lendi wad nom pensau si yaw Jisu wad nom pensau si Yahweh wad nom pensau si Yeshua namar ngidon tangkawe ke kerteng ban light